so yi ti bari ni ka o dabili di yaa di ŋmanila binshɛɣu hali so ŋun beni gba o ku tooi lahi ʒe n-ŋɔ ka o yɛn ʒe ka huun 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 wula yaɣa chana a bi daŋdi yibu. Taki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpe heaven kaman how. Niŋdi a salima kana kaman how program zuɣu a buɣi no program Abdulbasir Kuchire as always a yi nyɛla new to our channel ti yɛn ka a subscribe anytime ti drop contents a yɛn pahila ban yɛn nyari di zuɣu. Ti yɛn chaŋmi ti shihi yɛtɔɣ shɛli din yaa kana nti miri choti bee n-nyɛ danger ti tama bee ka niriba pam na bi nya li. Kaman how program zuɣu a disclaimer ti ni nya li shɛm bee ti ni tɛhi gbaai shɛm ka ti yɛn yɛli maa. Binshɛɣu na yaa trendiri ka ti boondi li bee ni yɛn buɣisi li shɛm ka a baŋ li. N tɛhi Tamale yaa dɔɣi bi shɛba ka ti booni ba Kombiɛn Boys. Kombiɛn Boys maa mi ni nyami a yi kana ti yuli a yi mali kpahima a ni baŋ ni this time Moto shɛli bɛ ni boli Kombiɛn Apsonic Ayuba bee wula n-nyɛ di yuli maa di yi ku nyɛ shɛlikam. Ni yɛn boli li shɛm ka niriba pam baŋ li Kombiɛn motorbikes la a yi kana ti nya di ŋmanila di patronage nyɛla din chaŋ high ka di daa maa ni du zuɣusaa maa bi yi shɛli ka ti nya ka di ŋmani police mini nanima yi bi niŋ careful ni ban mali yaa tiŋgbani zalisi ni n-tiɛha a yi nyami accident cases yɛn rise mi ni yɛli maa yi ti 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 yulibu puuni din tooi niŋ ka sarati nima eh, ka di ka di ka di namba du zuɣusaa ka di nyɛla ka shɛli zuɣu you know normally kama ti ni daa pun mili shɛm eh, accident nim daa yi pun kanna ba yi kana ti yuli mapuuka nim ŋɔ side from Chekchek and dash 5 like din daa nyɛ zaamani bin bara ka nachimbi bari mini bini doo bi daa speediri bi daa niŋdili di yo bet eh, binshaɣu n kana bipola maa ni kaman Apsonic maa this time bini dari di shɛm eh, you know moto maa maŋmaŋ malila di hali shɛli di malila yaa so hali a bee n yurimi nyɛ dee shihi gas ka ŋmahinli a ni nyɛ ka di ŋumsi yɛltɔɣa niŋ a tibili ni n yɛla yaa ni a zaŋ ma yiɣi zaŋ ma guugi so nimaani di paai bi nula dabiɛri ka bi vali tim yaɣa a namba zuɣu ni ka a yɛn kana a basiira ni ka yɛli moto maa yaa ihi n ka spare life n ka nyɛvili dibaayi To nimaani a ti ku nya ka a vali vuluvulu yaɣa namba zuɣu. Din ku yɛli zaŋ ma yaɣa, a yɛn tɛhila a ba n-yɛli a maa, domi a ni zaŋ 100 million n-da moto maa, nyin bi lahi nya ka binshɛɣu gari li. A yɛn nya ka o di niŋ huun ka di chana. Din mali ma n-vi ka bi nya li ninneesim. Vi shɛli din tom be din ni ka bi nya li ninneesim. Double trafficator, nyin yi bali ka bi ti double trafficator maa, a nini bi neei. M mabia n kamina ni n ti balim maa, nyin ŋun nyɛ m mabia ŋɔ maa yaa, eh, yi bi pala ŋɔ bee ti bi pala ŋɔ ni, tinim na dali pam. Ti na mali soli ni ti chaŋ pam, ni a nyɛvili kpalim kom yɛn ni. M pun na biɛɣuni bi sayan yihila bom biɛn bee zom biɛn ka a nyɛli kamaa ka lala moto maa din yiɣira ka di nyɛla a kani ban wum n yɛltɔɣa ŋɔ ka bi yuli ma bia ka bi yuli ma jɛrigu naai zuɣu ban sayan ba zom biɛni maa ni gam biɛni ya tin ku chɛla laa ti yɛn yɛli ni kpahim shɛli kam gba ni a kpahimmi ka a nya a nyɛ ka bi zaŋli bɛ tam burum burum yuŋ kama like ka ti double trafficator ka nyɛla bi chɛni shɛli Bɛ ni lan booni ba yu shɛli kaman bɛ pam zoomi ka bɛ yi kpansi kpansi kaman ma gbaabu maa ka bɛ yila kpansi ti ŋme. A ku lan bɔri bɛ yuli nyin bolim ba ti a dum town bɛ ka binshɛɣu town ŋɔ. Bɛ ku ka hali Charlotte gba o bee n-da ti a dum town ka bɛ duna uuuh n-kana ti yuli Tamale zaa nyam ma tiŋkpansili ka ti double trafficator. Hali wuntaŋ ni hali so ŋun ni tooi chani so ni tooi yina n-chani pure water da hali so mini bilindili ka ti double trafficator because bɛ niŋmi ka double trafficator maa ti pahi di zuɣu ka di ŋmanila dini n-nyɛ li. Ti yɛn zaŋla kpe ka niŋ ti ma bi so Naawuni zaŋ o nambɔɣu o yi nyɛ musulimi ka zaŋ kuɣuli dihi o yiŋnim suhi n-tiha on the 21st of this month eh, kom biɛni maa eh, so daa ku like dini n dii trigger yɛltɔɣa ŋɔ maa lama shɛɣu round about n tiɛha biɛla ni hali ashibiti daa kani niriba kpahima mini bini yɛli shɛm ka crash bi n daa nyɛli ka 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 sarati n daa nyɛli o mini so n pirin taba ti ni yɛri speeding shɛli maa O kamina ti kpe bɛ ni, ka Naawuni deeg o nimaani. Tɔ! Ti yi na chɛ li sɔŋ, ka yaa labina ti meeya mini ti diisi ni asambili maan ban yi zali ti ba n-tabili postanima ka bɛ vooti ba naai ka bɛ bi lahi mi niriba yɛla maa. You see, a nya lala ring road maa ka kpaɣi yili Banvum eh, Kalarigi road. Din chani vi tiŋ maa is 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 very like di mali nambɔɣu pam for years no light ban niŋ analysis pam yɛli ni di ŋmanila laati ni ka laa bɔbili maa dini n cause accident maa because ŋun bali lu ŋɔ ŋuna ni a yi kana ti nyɛ o doo mini o ni daa zaya shɛm eh ni yɛn buɣisi o shɛm Brian ni o daa ŋmanila kankamba a yi nyɛ o doo mini o appearance a ku tooi pii ti ŋubili bee va nuu o tooi because o appearance mini o yuma di daa wuhiya ni sarati n bala maa bɛ din nyɛ kombiɛn moto bike maa n chɛ ka ti zaŋli n tabili ni ti yɛli maa authorities bee ban su yaa nanima is palli maa lan niŋ too busy ka ka street lights ti ni yɛri ŋɔ maa gba street lights maa yi ni niŋ ti yɛn chɛla vuri gba din niŋ shɛŋa maa di ku kpinkpi n zani Ti ku yɛli mi niŋ yi niŋdi la ku ni maybe once a while yi ku ni niŋdi disco maa ka bi nyɛra ka chɛ hali street light shɛŋa din bɛ pala maa zuɣu maa di zaa kpimi a mi bi yuusiri pipɛ bee a yuusira Naawuni zuɣu a chaŋ ni a ti da credit bee bi ti a bill dini n nyɛ first ka bi sabi bi bee n sabi binshaɣu ka naan sabi din bill maa amaa niriba pam bi mi street lights maa ban yɔri niriba pam bi mi ni bin yɔri maa like goli yi kpi bɛ yɛn malila laasabu a lahi ka street lights maa viari ka bi pirili ti ti ka ti yo niriba pam bi mi tini n yɔrili di mi bi nɔra amaa di ŋɔ bi na ʒin tam di sabi pahi bills ni so ŋun kam mali yiko din yɛn chɛ ka palli maa street lights niŋ balance ŋun constituency n bala di ŋmanila n bɛ Aduna n bala so whosoever bi yuli maa lala palli maa haba for years ka bi ku yɛli ni ka larigi ka kpaɣa yili palli ŋɔ di ka street lamp ka yihiri nyɛviya so back to our Kombian boys ni yɛriya maa n last yɛltɔɣa kaman yɛri maa Naawuni zuɣu ka ninneesim nyɛli din nyɛ Tamale palli alaha din nyɛ overhead alaha n kana o duri kamani so yi ti bari ni ka o dabili di ŋmanila binshaɣu hali so ŋun biɛni gba o ku tooi lahi ʒi n ŋɔ ka o yɛn ʒiya ka huu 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 wula Yaɣa chana, a bi daŋdi yibu, a ku yɛn gbihimi hal a bi puhi jiŋli n-gbihi hal ka bɛ ti moli jiŋa bahi a zuɣu hali o tim maa yi ti ku yi o ninni ka o neei. Like ka di ŋmanila kaman o yɛn chaŋ ti niŋ binshɛɣu ka di nyɛla ka shɛli ti cham town, ti yaa dum town, ti yaa dum town ka zaŋ yimaŋa ni yi ti ku. So di ku nyɛla click bini ka di kpɛna ti maani kaman this time kom beni motorbikes n-nyɛ daa pam. Bet moto maa ni mali yaa ka zɔri maa di chɛmi ka tia bi niŋ saɣa ka sarati nim yɛn yi polo pam ka a du biɛri ka ti suhura ti lee yɛrimi ni ti teeya ni moto maa dii ka kamani ti ni daa pun mi ti dash 5 shɛŋa bee ti bin bɔŋɔ chɛk chɛk nim maa shɛm maa and majority of ban barili maa gba di reality nya majority You know, niriba pam n tiɛha shɛba ku beni ka di nyɛla ŋun ni bari moto nim hali o na ʒini ba crutch moto because of di daa niŋ ka eh, lala moto nim maa gas na mini kom mapuuka nim maa n nyɛri petrol shɛba ʒiri babu n studio sima hali crutch moto o ʒi babu Naawuni daa ku piɛ o tiŋa ka n ku gbaagi o ka o ba crutch moto ka di ku tɔhiri o kpira ka di nyɛla o viɛba mapuuka gba a ni tɛhila Usain Bolt So lahi n nyɛli so di chɛ hali lala moto nim maa niriba pam ka di experience but because of a ŋmahinli exhaust maa ni tira sound shɛli maa di yɛn kpanila sound ni ka tam ni ni fansi gara n yila nyaɣasi gari a yi niŋ suɣulo kuli yiŋa n ti ku zaŋ pahi a ni nyɛ ka makasio ku yɛra ka a wumdili ka di mali basiira A ni pii ni a kuli ti ŋubi ka o shɛ ka ŋmɛ yila n wum gari ni a wum hɛɛ hɛɛ ka ti do bini lala hɛɛ hɛɛ maa gba a mini wumli ka di ti chɛnjila wii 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 a di paai n bari ya loori ŋɔ zaɣ miɣu ka ti zaŋ a ti sɔɣi ka dinni Abdulbasir Kuchire a kuɣulana as always Yusuf Abu Turzo ŋuni n nyɛ producer for this episode Small Nza camera nyaanga ka di paari a na maa peace out.